Une flèche empoisonnée, mortelle fusa vers la princesse. Sans la moindre hésitation, la sorcière se retourna, offrant son propre corps, pour intercepter le tir fatal. À cet instant, ses yeux débordaient d'amour maternel. La colère, la haine. Toutes ces émotions négatives et mesquines n'avaient plus aucun sens. Dans les derniers instants, avant de se réduire en cendres, la sorcière s'effaça lentement, emportant avec elle un amour infini pour la princesse, pour finalement devenir un nuage de poussière noire. Contemplant les cendres dispersées, la princesse fondit en larmes, rongée par le remords. Elle comprit enfin que la cruauté de la reine dépassait tout ce qu'elle avait imaginé. La reine proclama triomphalement: la sorcière est morte. La victoire est à nous. Soudain, une lumière dorée jaillit des larmes de la princesse. Un nuage de cendres noires et de flammes ardentes s'éleva vers le ciel. Au cœur de ces cendres réside un pouvoir sans limite. Un phénix noir pousse un cri assourdissant, descendant majestueusement à travers le ciel. Au-dessus du château, d'un simple battement d'ailes, l'édifice tout entier disparaît en un instant, catalysé par la puissance de l'amour maternel. Le sang de phénix, qui coule dans les veines de la sorcière, s'éveille enfin. Elle renaît de ses cendres. La reine ressentit enfin la peur. Profitant de cette distraction, elle poussa la princesse du haut du château. La sorcière plongea aussitôt pour sauver sa protégée, mais s'écrasa lourdement dans le monde des mortels, dans un grondement de tonnerre et un tourbillon de poussière. La princesse se releva indemne. Protégée par le phénix, jamais la sorcière ne permettrait que la petite princesse soit blessée. En voyant le prince accourir, la princesse se jeta dans ses bras avec joie, ignorant totalement la mère qui venait de lui sauver la vie. Tant que sa fille était heureuse, tous les sacrifices de la sorcière en valaient la peine. Elle détruisit à jamais le fuseau maudit du rouet ensorcelé. Dès ce jour, les malédictions disparurent de ce monde. Avec la destruction du rouet, le roi